Já, betur, það framöndan úrslagur mjólkubikarsins á móti Breiðablik, hvernig bara leggst þessi leikur í þig? Bara mjög vel. Alltaf gaman að komast í bikarúrslagaleikinn og komast á Laugardalsvöll og það bara mikill heiður. Þannig að hann leggst bara vel í okkur. Leikurinn náttúrulega móturinn er svona drauma úrslagaleikur fyrir marga væntanlega? Já, ég þetta eru tvö bestu liðin og þá var ágætt að hafa tvö bestu liðin í bikarúrslagaleik. Bara mæta Blikanum tvisar í deildinni í sumar, svona bara verið hörku leikir því unnu síðasta leikum móti þeim, bara hvernig leik býstu við á föstudag? Eins og ég segi alltaf, maður veit aldrei hvernig leikir Valur Breiðablik er. Þau geta verið alls konar upp allt og þannig að ég get ekki sagt þér hvernig leikir verður á föstudaginn. Það er ekki bara að fara að leggja þetta upp svipa á síðasta leik? Ég veit það ekki, ég þarf að hugsa það. Það er náttúrulega bara þetta markmið að fara hérna á Laugardalsvöll og taka bikarinn aftur á Hlíðarenda. Já, ef allir sem koma hérna á völlinn, ég held að bæði Breiðablik og Valur vilja vinna bikarinn og það er markmið hjá okkur og hérna, auðvitað stefnum við á það. Hvernig bara staðan á leikmannahópnum fyrir leikina á föstudaginn? Leikmannahópurinn sem er núna er bara góður, allir en við erum náttúrulega búin að vera í meiðslum með einhverja leikmenn sem eru búin að vera lengi frá. En leikmannahópurinn sem hefur verið undanfarna leiki er allur klár. Og gluggadagur í gær, þið langaði ekkert að dýfa tarnar í markaðinn? Nei, mér finnst ég ekki þurfa þessu. Ég er með góðan hóp og góða leikmenn og sá enga ástæða þess að vera að breyta því eitthvað. Síðasti leikur móti Stjörnunni 1-1 í athygli, svekkjandi úrslit þar? Ég raunin ekki vegna þess að við áttum ekkert meira skilið. Mér finnst bara að sanga þetta Stjörnunni skildi skora þetta jöfnunarmark og áttu jöfnunar skilið að vinna leikinn. Þetta er búin svona að greina hvað fór úrskeiðis í þeim leik? Já, ég búin að því. Viltu ekkert gefa það upp? Nei. En svona leikur framöndan, hvað leggjið mest áherslu á í undarbúninginu fyrir leikinu móti Breiðablik? Við bara hugsum okkur meira og minna við, svo sem það er stutt síðan að þessi tvö lið spilu á móti hverjum öðrum, þannig að við þekkjumst náttúrulega vel hvað liðin er að gera, þannig að við erum bara aðalega að hugsa hvað við ætlum að gera. Það er ekki nú vel að lyfta þessum bikar, það er nú ansi skemmtileg tilbúning. Já, þetta er reyndar eini bikari sem að síðan ég kom í Val 2022 sem við munnið, þannig að það er nú ekki oft sem við munnið hann. Það er þarna, já, og bara vondi að fá sem flest fólk á völlin þannig á föstu aðskuldi. Já, það væri gaman að allir mæta á völlin og fyllir svolítið stúkunni hjá okkur og hveti liðin áfram. Þetta fyrir að ganga vel.